Zoo na cov phooj ywg, tau ntev kawg tsis tau tuaj ntsib nej li na. Yog twb yog mus luaj teb na, thiaj tsis tau tuaj ntsib nej lawm. Hmo no ces nws tuaj mus tua ntses ua si na, tab sis tuaj txog nram no ces lawv xov tav dab na, ces pais tsis laib, tuaj ib leeg xwb, tsheb nres ntawm no. Tuaj pem lub huab nai dawb dawb pem tuaj na. Es nram no yog lawv ua kheej phais nram no na, kheej phais Nab Xas, Nab Xas lub kheej thib ob. Ces ib tsam ces npaj hla no tid na, hla no tid mas, sab tid mas pais nrad, nyob kom tsaus ntuj rau. Mas pais qhov no xub yeeb ntiav ntiav xwb hov no na. Rau qhov tias ua caij no ces pem qab xa niam no yom, lawv toov ib lub pem na ces dej me me xwb, ces ib tsam ces tsis yuav hla. Pais hav dej pais, pais no sab tid nrad na. Ces zaum no ces niam ua los nag tu kiag thiab yom. Npas yas kaj mas zoo tas tas li, tshiab tiag tiag cov phooj ywg. Huab mas sawv rwg niab pem tej kaum hav pem tej pem xwb na. Nce no puag saud pais saum zos Phab Loos no na. Nce toj tas tas thiab tej no mas roob zeb roob tsua xwb tej no na. Ces tab tom nyob ntawm no ib tsam tsaus ntuj mam nyiag kev pais. Txoj kev mas nyob puag saud na, txoj kev na nyob saum no, tab sis txog nrad ces lawv tav dab nrad lawm, pais tsis tau ne. Ces ib pliag seb peb, kuv ho pais puas laij cas na yom, sib ntsib pliag. Tsam no ces yuav tsaus ntuj na, ces npaj pais no tid na, seb lawv puas pub tua ntses cas na yom. Pais na, pas dej ces tej zaum kuv tsis tsom na yom. Ua, ntiav ntiav xwb na yom, tsis tau. Ntawm no na, pob me ntsis. No pais pem no. Nres no saud, pais seb puas laib tua ntses yog na yom. Tsis laib ces siab pais tua puag pem ub pem na. Tsam no ces tuaj dhau sab nram no na, tsaus ntuj nti xwb. Ces pais tua puas laib ntses cas na yom, ib pliag na. Kuv ib leeg xwb ces tej zaum tsom tsis laib npaum cas rau peb saib na. Tab sis yog tias tua tau no mam li tsom rau peb saib. Tam sim no ces tua ntses los na, tsis laib thiab, cov laib ib pob tawb xwb. Los los nag na tsoom phooj ywg. Tau ib pob tawb, laib cov pas niam thiab cov pas kheeb thiab ib rab paj nais na, niag no na paj nais na. Muab nchuav rau hnab seb laib npaum cas ne yom. Nchuav no no seb, laib, tsis laib li. Ob peb rab na, yam no na. Tsis laib ntses, tsis muaj ntses, yog txhob ntshai pais tua pem no tej zaum muaj na. Tab sis tua nram no ces laib cov no ces lam luaj peb nti xwb, ib co luaj peb nti nkaus xwb. Yuav pes tseg thiab yuav.